cố đời này mày 18%. Anh thằng có giờ bốc rồi, thích rồi, thích rồi, số mấy ngàn bốc rồi, cái không cầm làm. Kalau awalnya oh jadi kosong ketika Belai wana masengsa gotonangka cinora puro wehlabari edisi village bongsram para ora prai 7 family cini joti prasamangno boroni family effect mukha chung joton dukha obo kaisa khuk incident belai hamjangkha kaisa ban sakau tongmani ban thejak ban kotorma abo bayei hodat khe borok lomkha belai chung kapal kaham ma hnai khosam borok thilia tangke salong mani bagai khoting dia tiaba mal matar khoting kha tini chung obono wang chonai je jekunu jaga ban theka angklai ani ekta wan chomani angkai forest department thani angbo tini khaka mani ang forest sing naikha forest department ya obai kamang ma forest department thodi theu ban check down khai tong sara department jogo tabang saimano kintu ang khuske naikha bo kono forest department theya abo nije ব্যক্তিগত theka abo bele wana ma singsa bai khlai jate jotong chung wan chong nangnai tini elka basi tin bobishoto mahira ongna ni bagai chung taboni chin wan chong dorkar okay belai khene khoting kha abo ang nije mukul phai nai feka ang dm no saka jate borono tisa khoti prono na bagai gate immediately hotat khabar chang nang tong tabok borok chana nongna ni tui bithi berai abo nango abno bhainu na bagang dm no saka jate ani loge chini video sap tongo bo immediate interim relief kisarang rinai tini chung amro wan chok thai je tini pahar tonai ro borok bisibak gramo tonai ro kai chung wan choi chung kaisa samutana nango o bhai kothna koma jaga ongkha tinoro tini puro behla bario bongsram parao kama kaisa angkha kintu chung kaham hansinai borok khoting dia chung borok ro ya mal mata khoting ka borok onek rabar rok nostong kha tei mairung rok nostong ka khanabo जों disaster management hoite जों busuk sajo khaimang nainai ang dm bai kok salaika jini dm lt dalong ang bo bai kok saka bo sawo bo bai no phainai phainai bo to amba sawo tongo tinang koinai jottono jeng mangai thangka sakbai sakba tam khaina bo जों manaka lainai ang khanao je ban thenai abon जों cinema kha abo kisao tau kiri jagi tongka phiaba tamla khaine bo ichha khaimaya ba gotna ngi thangka abo sing bono bo kok salai nangka bo sing malai lai sing mimang samang lainai ang bon koinai te jotto tin taku bukurok ang khakawo je mangi thangka abo jotto sing kisa poglai ma tolainai tamang khaba chini titira sara bolong botong para botongu kabangma bidman sing malai manjago phiafana sing abro sing sarkar top theke ang or local mla sabo yang koinai jotto no jate sing jotto shanti ke tonglaina bagai sing takhoi takhu kathai tonglaina bagai oro duno bising khala jate ngia jat obang koinai jotto no jotto chini borao koro chini prashasan boisho chung kaham kereng khai elaka shanti ke tongna bagai ang jotto no koinai hambai